Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine izâ enfekû lem yusrifû ve lem yakturû ve kâne beyne zâlike kavâmâ. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, insan ayatında eñ müim esaslardan biri orta yolnı tutmaqtır. Ne arqada qalmaq, ne de ögge çapmaqtır. Ne çoq fuqare, ne de çoq bay olmaqtır. Ne çoq laf etmek, ne de sözsüz qalmaqtır. Bunıñ içün em insanlar arasında munasebette, em de ticarette Aşırı kitmeyip, orta qararnı tuta bilmek pek müim ve aynı vaqıtta da pek qıyındır. Allah bergen nimetlerniñ çoq ya da az olğanına baqmayıp, olarnı ölçüli qullanmaq epimizniñ boynumızın borcudır. Bunıñ içün dinimiz bu nimetniñ qullanılmasında sıñırlarnı saranlıq yani eli sıqı olmaq ve israfnen belgiley. İsraf, kereksiz yerde kereginden daa ziyade qullanmaq, masraf etmek demektir. Saranlıq ise, ihtiyac ve imkân olğanı alda kerekli masraftan ve qullanılmaqtan qaçmaq demektir. İsraf insannı ziyan yapmağa ve kibirlenip, Allah bergen nimetlerini ayaq tübüne almağa itey. Saranlıq ise adamlarğa işanmayıp, er kesten şübe etmege ve aqçağa bağlanmağa itey. Saran kimse ne qadar çoq aqçası olsa, o qadar ziyade amanlıqta olacağını tüşüne. Böylece o rızıq Allahtan kelgenine köz qapatıp, farq etmeden aqçağa tabınmağa başlay. Aqçalarnı, öz mal-mülküni özüne ilâh dep bile. Allahqa olğan işançnı coyıp, tek paranıñ er şeyni çözecegine inana. Yüce Rabbimiz Zümer süresiniñ 52 ayetinde, Bilmeylermi, Allah rızqını istegenine çoq bere, istegenine azalta. Şübesiz, iman etken toplulıq içün mında ibret bar, dep buyurmaqtadır. Bunıñ içün er musulman Allahtan oña taqdir etilgen rızıqqa boyun egmesi şart. Aynı vaqıtta bizge verilgen bu rızıqta orta yolnı tutmaqnı Yüce Rabbimiz şu şekilde emir ete. İsra suresiniñ 29-ncı ayette Allah buyura, Eliñ sıq ve büs-bütün açıq olmasın. Ne pek qızğanç ol, Ne de pek böyle masrafçı ol. Soñ ayıplanırsıñ ve çaresiz qalırsıñ, dep buyura Allah. Ayette sözü keçken elniñ sıq olmasından maqsat saran olmamaq demektir. Saranlıq iç bir kimseni güzelleştirmedi. Bu çirkin sıfat ne dünyadakiler, ne de köktekiler tarafından begenilmey. Çünki saran kimse Allah emir etken zekât, hac ve başqa farz ibadetlerden qaça. Men çalıştım ve qazandım, dey. Olar da çalışıp qazansınlar. Allahqa isyan etme yoluna kire bu insan. Ayetniñ ekinci qısmında Yüce Rabbimiz elimizde olğan nimetlerge qıymet kösterip, kereksiz yollarda saçılmamasını istey. Çünki bizim em özümizge, em qorantamızğa, em yaqınlarımızğa nisbeten vazifelerimiz bar. Allah bergen nimetlerni kereksiz yerde dağıtıp, öz qorantamızğa ve yaqınlarımızğa zulum yapmamız günah olur. Olarnıñ aqqını qorçalamamız kerektir. Her afta hutbeniñ soñunda imam Ve ita'i zil qurba dep ayet oquy. Yani, soy-sopqa yardım etmekni emir eter Alla. Allah bergen nimetlerni öz nefsiniñ arqasından çapıp, tüşünmeden dağıtqan, yoq etken kimseni eki şey bekley, dep bildire. Yüce Rabbimiz, birincisi fuqarelikke tüşer ve pek az insan oña qol uzatır. İnsanlarnıñ çoqusı onı ayıplar. Ekincisi ise, rızqını tüşünmeden saçıp dağıtqanı içün mesüliyetini yerine ketirip olamaz ve ne yapacağını bilmeyip tüşünip qalır. Aziz dindaşlarım, Yüce Rabbimiz israfnı haram etti. Sevimli Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm deñiz yanında olıp, abdest alğan vaqtımızda da bizlerden israf etmememizni istey. Deñiz yanında olıp da, bir özen yanında olıp da abdest alsaq bile, o suvnı israf etmemek kerektir. Añlaşılğanına köre, nimetlerniñ çoq olması israfnı elâl etmey. Parası çoq olğan kimse, men bunı öz aqçama aldım, istegenim kibi qullanırım dep aytalmaz. İhtiyacı olmağan şeylerniñ alması, aşanılacaq aşlarnıñ ayaq tübünde olıp, soñ atılması, bir kere kelip atılacaq urbalarnıñ, bir kere veya eki kere kiyip atılacaq urbalarnıñ alınması, kereksiz yerde elektriçestvo, elektroenergiyanıñ qullanılması, suvnıñ boşuna aqıtılması, bunıñ kibi başqa şeyler israfqa kirmektedir. Saranlıq köstergen kimseler aqqında Yüce Rabbimiz şöyle buyura, Allah merhametinen bergen nimetlerde saranlıq etken kimseler, bunıñ olar içün hayırlı olğanını tüşünmesinler. Yoq, olar içün bu bir yaramaylıqtır. Saranlıq yapqanları şey qıyamet künü boyunlarına sarılacaqtır. Ali İmran suresi 180-nci ayet-i kerime. Hutbemiñ başında oquğanım ayetniñ manasınen sözlerime soñ vermege isteyim, yekünlemege isteyim. Allahu Teala Furqan suresiniñ 67-nci ayetinde de şu şekilde buyura, Rahman olğan Allahnıñ qulları masraf etkenlerinde ne israf eterler, ne de saranlıq yaparlar. Olarnıñ arcalamaları, yani olarnıñ yapqan masrafları bu ekisiniñ arasındadır. Dep buyurmaqtadır. Yani, Allahnıñ qulları olğan kerçek müslümanlar ölçüli olğan insanlardır. Rabbim bizlerge orta yollu olmağa ve özümizge, qorantamızğa, yaqın soy-sop-aqrabalarımızğa yardım etip, öz hayatımıznı bereketlendirmege nasip eylesin. Çoq aqçı qazanırım da, çoq raat olurım dep bu felsefeniñ peşinden ketmegen qullarından cümlemizni eylesin. Allahu Teala öz ana toprağımızda, öz Vetanımızda bir-birimizge yardımcı olıp, bir-birimizge qol tutıp, çaresiz olğan insanlarımız varsa, olarnıñ çaresizligine çare olmaq, dertlerine derman olmağa cümlemizge. Nasip eylesin. Allahu Teala bizlerni kereksiz yerde masraf etip günahqa kirgen qullarından eylemesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil ensari vel-muhacirin ve't-tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat birahmetike ya erhamer İbadallah! İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izkum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ye'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Allahu.